So mae ysgolion dan I ledled Cymru, o bob gŵr o Gymru, so dwi'n edrych ymlaen I clywed y cwestiynau sydd â chi I gyd. Yr ysgol gyntaf sydd da fi ar yr ester yw ysgol Pendalar, Caernarfon. Mae cwestiwn o Catrin, Catrin Fuchs. Oh, wel, Catrin, diolch yn fawr. Wel, mae'n wedi bod yn Fishi, wrth gwrs. Mae'n wedi bod yn heriol ambell waith hefyd, ond mae'n wedi rhoi cyfleuon I fi hefyd. Dyna'r tro gyntaf I fi siarad gyda'r pobl mewn ysgolion fel hyn ar y sgrin defnyddio Zoom neu beth bynnag ni'n defnyddio. So mae'n wedi rhoi cyfleuon newydd I ni hefyd. Ac ar ôl coronavirus, y gobaith yw, ni'n gallu bwrw mlaen ac I casglu popeth ni wedi ddysgu. Ac I cadw y pethau dda ni'n wedi dysgu hefyd. Diolch yn fawr am y cwestiwn. Thea, nesa. A oedd cynlluniau ar gyfer y styried, be fydd yn digwydd yn 2022 ar gyfer ni, sy'n ymwyddi'n deg gan fod Covid-19 wedi cael effaith arna ni hefyd. Oh, great. Thea, diolch yn fawr. A mae'n cwestiwn pwysig. Anyway, so ni wedi ailwampio pethau I bobl flwyddyn nesaf, ond wrth cwrs ni'n cydnabod y ffaith bydd lot o bobl sy'n mynd I cael arholiadau yn y flwyddyn 2020. Mae'r coronavirus wedi cael effaith arno nhw hefyd. So, y bwriad yw I ddysgu y wersi mas o'r beth ni wedi cynllunio am y flwyddyn nesaf ac I weld beth allwn ni wneud I roi pethau yn ei le sydd yn mynd I fod yn deg I bobl sy'n mynd I eistedd ar oliadau yn y flwyddyn ar ôl. So ni yn cynllunio nawr, ni'n siarad gyda'r pobl sy'n gweithio yn y maes, ond ni'n eisiau dysgu o'r y profiadau ni'n mynd I gael dros y chwe mis nesaf I cynllunio ymlaen at y flwyddyn ar ôl. Eleri, yn Ysgol Glan Morfa. Oes genddych chi unrhyw draddodiadau teuluol dros y Nadolig? O, ie, wel, fel ni gyd, mae rai pethau ni'n wneud bron bob blwyddyn os allwn ni. Pan oeddwn ni'n gytre, pan oeddwn ni yn yr ysgol, oeddwn ni'n byw yn Gyfyrddin, lawr yn y de Dwyrain. Ac beth oeddwn ni'n wneud fel teulu bob dydd Nadolig, ar ôl byty o'r bwyta cinio, oedd I mynd mas am dro. Oeddwn ni'n mynd lawr yn y car I Llan Steffan, sy'n byty cwater awr o Gyfyrddin, ond sydd ar lan y môr. So beth oeddwn ni'n wneud dy gilydd oedd I just mynd am dro ar lan y môr. Os chi'n cyfarwydd o gwbl gyda Llan Steffan, byddwch chi'n gwybod mae castell fawr ar y bryn yn y pentre. So, pan oeddwn ni'n ifanc, oedd ni'n dringo lan y bryn at y castell. Just I cael rhyw fath o amser I bod mas o'r tai, cael rhyw fath o fresh air, ac mynd nôl I bita rhywbeth arall, siwr o fod. Diolch yn fawr. Thank you all very much indeed. Have a very, very happy Christmas. Diolch. Diolch. Hwyl na traes.